Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийэр интэриэһинэй, умсугутуулаах уонна ураты иитэр, үөрэтэр суолталаах үлэ буолар. Быйыл Таатта улууһугар сүүрбэ үс лааҕыр үлэлиэҕэ. Ол курдук оскуолаларга, эбии үөрэх тэрилтэлэригэр 16 күнүскү, түөрт палаакканан хоно сылдьар уонна үс хонуктаах лааҕыр арыллыа. Сиһилии Тааттаттан биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Арыйаан Полетинскай былырыын сайыҥҥы сынньалаҥар Баайаҕаҕа Мандар кыһатыгар уонна Тааттатааҕы лицей «Прорыв» диэн лааҕырдарыгар дьарыктаммыт. Туох идэни таларбын быһаарына иликпин эрээри, Мандар уустан иҥэриммит билиим-көрүүм олохпор туһалыаҕа диир. Телефоҥҥа оборон баарбатаҕым, мин тугу эрэ саҥа саҥаны билиэн баарбытым. Ону наһаа үчүгэй быһах лааҕыра баарта, онно онно киирбитим. Быһах оҥорор ыарахан эбит, ону любой киһи хатан оҥорбот диэххэ сөп. Ууһу кытта оҥоруохха сөп, мастердары кытта. Прорыв лааҕыр оҕо IT проегынан дьарыктанарыгар, хакатон күрэхтэригэр кыттарыгар кыаҕы биэрэр. Маны таһынан оҕо сатабылын сайыннарарга төһүү күүс буолар. Айан маршрутнай картатын оҥоро сылдьабыт. Мандар шоп интернет-магазин оҥоро сылдьаллар. Быйыл быллаҕына ити айан проекпытын үчүгэйдик үлэлииригэр биһиги олорор сирбитигэр бу проекпыт хайдах хайдан барыан сөбүй диэн. Онно ол экономическай расчеттарын оҥороллор. Кини холобура бу Тааттабыт сайдарыгар кинилэр туох бэйэлэрэ оҕолор вклад оҥороллорун толкуйдуохтаахтар буоллаа дии. Эти-сиини чэбдигирдэр экологическай, байыаннай-патриотическай хайысхалаах, маны сэргэ үлэ лааҕырдара уопсайа улуус үрдүнэн 500-тэн тахса оҕону хабыахтара. Билигин номнуо интэриэстэрин көрөн оҕолор суруйтаран эрэллэр. Лаарга дьарышай мен былырыын юный туристка сылдьыбытым, быйыл эмиэ сылдьыахпын баарыбын. Хабалаха хомуппут, өтөлөөппүт, төлөҥҥө дьыппыт иин. Быйыл Ытык Күөл киинин оскуолалара капитальнай ремоҥҥа бардылар. Онон Ытык Күөл холобура манныгы нүмердээх орто оскуолата икки палаточнай лааҕыры үлэлэтиэҕэ. Чымнаайыга Юный патриот диэн бу патриотическай хайысхалаах лааҕыр эмиэ үлэтин саҕалыаҕа. Оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ уонна оттон бу специальнай байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьар төрөппүттэрдээх үөрэнээччилэрбитигэр эмиэ туспа субсидиянан кэлэн, кинилэр республика лааҕырдарыгар баран сынньанар кэлэр кыаҕы ылаллар. Бэс ыйыттан оскуола лааҕырдара үлэлэрин саҕалыахтара. Маны сэргэ дьарыктаах буолуу киинэ 104 оҕону кытта дуогабар түһэрсэн быстах кэмнээх үлэҕэ ылыаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.